Ibá Arvision News. Aijja 2 tarík Julai 2013, mongolbaror hóbor. Añí Ansari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Siyasi tijaroti faida tulíballa hodún maincé dórmore age rakí gelle macót ze fózza tuin goijjé, íinor zoriya baáror mullukot asé dé Bormár decóitta ókkolor uore nuksan foóñiccé buli hoói President U Thein Seinge hókumotor midiyattí koumore kítab goijjé dé ere hóbordar goijjé. Julai 1 taríkor Time Magazinor dhalor babote aksoriyot Buddhist dórmo maniyar uore asór no ó hodún maincór hárkotore nozor diyé Time Magazinor torfótti mamalare thánda óibar moksód loi lekíyene tulí doon saá buli President U Thein Seinge nosiyot goijjé. Bormaye mani raikké dé rosom edde dostur ókkol háñsa óileyo zodi aksoriyotor faida noóile nomaton saá hoóde nosiyot mozin azadir sáte kúli hoibar ijazot edde azadir sáte bút loi fare dé woktót Bormár somajor hátot foóñiccé dé siyasi hálot loi borabor óde endilla ham gorón zoruri buli yó hoiyé. Étolla Time Magazinge zimma loi lekí hoiyé dé iín Bormár fura koume buzí kobul goré fán lekíye dé endilla Bormár mazé ódde fozzat thánda óde moksód ó fán dhiyán diya foribó buli President U Thein Seinge hoiyéne hídayot goijjé. Ehón hálot bodoledde dhoóñr mukabela ókkol, tarikor hala dag ókkol edde nizor somajor andacá edde dhiyán doon íinore hámica báfi za foribó buli dec bidecor midiya ókkolore yad gorái diyé. Presidentor kítabor mazé Bormát goijjé dé fura duniyait tijarotor forumor babote Malaysiat asé dé Bormár decóittar fozzator babote ILO-ye Bormár uore lagail dé pabondi tulí félaiyé dé íin edde hátiyar dóijje dé koumor tonzim ókkol loi mocuwara goijjé dé íinor babote yó buzái hoiyé. Decór mazé ek dháiyor mazé ek dhái naforot foida ó fán háñsa misá uskai dedde ítarare kanun mozin seza dibar edde ainda no ó fán rukíbar kucíc gorá foribó buli yó hoiyé. Bormár musolman ókkolore nizor decót izzot edde hókkor modot gorí zaibar toiyari gorér buli The Organization of Islamic Cooperation, OIC ye ezhar goijjé. Gelle háftar mazé hás nomainda uggúa de faraiyé buli OIC Secretary General Ekmaluddin Oguliye statementottí elan goijjé. Bacá ókkol edde 57 decór membar ókkol asé dé The Organization of Islamic Cooperationor torfótti Bormár President U Thein Seingore ere cómboitta hóbor de faraiyé buli hoiyé. Bormár hókumotor torfótti ail batti daháibar fúañti fúañti karwai cúru gorí fare fán Bormár mazé zolti de faraibár zoruri insáni modot ókkol furafuri toiyari gorí raikké buli OICr Secretary General Ekmaluddin Ehsan Oguliye boyan goijjé. Dhuara uddí sandar hálot gelle háilla duñjja fán thánda accíl, lekin mazé mazé gór ókkol furat diyé dé yó asé. Zeéñtte niki 144 karfiu lagai diya accíl, ze karfiuún sirif musolmanolla, oinno fozzat goré dé ítaralla noó buli sandar maincé hóbor diyé. Honsi musolman ókkolor anctúan gór furat di félaiyé, 15uán gór nac gorí félaiyé, bekkúne 23án gór ere Mogor gór asé. Honsi musolman ókkolor agona duduk garí ókkol nuksan gorí félaiyé ar furat di félaiyé. 30 zon loti musolman zohóm óiye. Mog fozzat gorí ókkolor fisé Rakhine Nationalities Development Party, RNDPr hát edde 969 hárkot goróiya ókkol Bormár hókumotor hodún zimmadaror bol loiyéne sandar mosítore furat de félaibóu de nuksan goríbar dhomki yó diyé. Bormá Arkanor mazé koum edde dórmo forók gorí fozzat ói baade gór-duar sára óigiyoi de musolman ókkolore ar matta zaga dibálla naras nogoríyene húñcarir sáte goríbálla UNottí húñcar gorí diyé. Dec bidecor somaj ókkole sinta gorédde endilla fozzator mazé duk fadde ítarayó sinta gorér. Arkanor mazé zaga zobin sára óigiyoi de ítarare ar matta zaga dibar mamalar mazé naras óiyene fozzat óiye de yíanor zoriya hodún manúic moijjé de yíanolla UN e sinta gorédde yíano zahér goijjé. Duk fadde ítarare amottá zaga dibar mamalar mazé ítarar monmozin goríballa edde bolazuri honókkan ham nogoríballa yó huñciyar gorí diyé. Hókumot edde koum ókkolor mazé biccác foida fán, hás gorí gór-duar sára óigiyoi de ítarare hókumotor nozoriya loi sai saf-sutura gorí modot gorí zaiballa yó hédayot goijjé. Ar dec-bidece bekkúne mili-zuli ham gorí zaibo buli Mistar Mafiye hoiyé. Gelle bosór duwá koumor mazé fozzatonor zoriya lakór uore manúic gór-duar sára óigiyoi de ítarare ar mottá zaga zobin dibar babote hókumotor torfótti ham gorí zar buli yó hoiyé. Ar mottá zaga dibar entezamor mazé musolman ókkolor hefazot nai de endilla elakar mazé der buli musolmanor somajor torfótti duc diyé. Bout manúic mori zaigói baade Arkanor mazé aijjolóti gorma gormi asé, hás gorí musolman ókkol hókumotor zimmadar ókkolor uottí biccác uri giyói ítarar hefazotolla yó aijjó sinta goríbar halot asé buli yó hoiyé. Iín óiye de Arab Visionor hóbor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.